Nyob zoo, nyob zoo sawv daws. Kuv rov qab tuaj na, kuv rov qab tuaj yuav mus tso xov me ntsis rau pog ntxawm lawv puag tim roob Xi Oos na. Ces kuv tuaj saum cov huab tuaj no ces kuv mus zaum ib tw fuab nrog pog ntxawm lawv sib tham puag tim roob Xi Oos. No ces peb cov phooj ywg peb ho caij leeg twv fuab thiab peb ho tuaj zaum tom tej cov fuab ze ze roob Xi Oos ntawd, peb yuav los mloog kuv nrog pog ntxawm lawv tham na. Kuv yuav xa khu tsab cov xov ntxiv mus rau pog ntxawm lawv, vim rau qhov khu tsab nyuam qhuav xa tau ob peb tsab xov rau kuv lawm no ces kuv yuav xa mus rau pog ntxawm dua na. Ces ua ntej lawv tias peb tsis muaj cov ntseeg caum no ces peb yog xwb qwb xwb, tsis muaj cov ntseeg caum no ces ua ntej kuv yuav los xa khu tsab cov xov mus rau pog ntxawm no mas peb los mloog ib zaj nkauj los ntawm pawg ntseeg kuv nyob ntawm no. Nag hmo peb pe hawm Vajtswv no kuv ho kaw tau ib zaj nkauj thiab muaj cov ntseeg nyob coob coob pe hawm ua ke thiab. Ces peb mloog zaj nkauj no qhuas Vajtswv ua ntej tso, peb mam los mloog kuv tso khu tsab cov hauj lwm ntawd xa mus rau pog ntxawm no ces peb zaum tuaj lawm no ces peb ua siab ntev ntev na, tuaj zaum tom tej twv huab uas me me tom tej peb ho nrog mloog thiab nrog saib saib khu tsab ho xa dab tsi rau kuv uas yog tshiab tshaj plaws. Ntau yam heev lawm tab sis yog kuv ib zaug muaj ib yam xwb no yog thiaj tsis ntev ntev thiaj tsis laj laj mloog. Ces sawv daws npaj mloog tau lawm tom ntej. Peb kuj los mloog ib zaj nkauj uas yog nag hmo peb cov ntseeg los hu qhuas Vajtswv tas lawm. Ces nej saib, Kiab Tsab lawv hais tias kuv nim yog xwb qwb tsis muaj leej twg caum kuv, kuv tsis muaj dab tsi ua lawm no yog, ces kuv thiaj mus hais lawv. Pawg ntseeg no yog pawg ntseeg uas kuv niaj hnub tseem coj na. Ces nej saib pawg ntseeg no puas tseem, puas npaum kiab tsab pawg no mas. Puas ntseeg npaum kiab tsab pawg lossis kiab tsab pawg ntau dua na? Yog nej tias kiab tsab pawg ntau dua no nej sau rau qab na. Peb cov no peb tham lus peb tsis muab hauv qab kaw li kiab tsab lawm. Ces tshaj xo rau pog ntxawm koj na, cuab koj lub pob ntseg los mloog zoo zoo no, mloog zoo zoo no thiaj hnov na. Koj txais khuv tsab mus rau hauv nej ces kuv neeg, yog neeg siab zoo kuv thiaj qhia koj na, yog neeg siab tsis zoo ces kuv cia khuv tsab muab koj ntxeev tod rau pem rau nrad ntag na. Tab sis kuv siab zoo, kuv los kuv tsis xav kom khuv tsab ua yus das ntxeev siab rau nej thiab. Kuv thiaj li hnov yam dab tsi ces kuv thiaj li xa kiag rau koj na, pog ntxawm na. Ces kuv tsis xav hais tias yuav muaj ib pawg ces muaj ib tug niag ntxeev siab nyob rau hauv na. Ces khuv tsab yog ib tug ntxeev siab rau nej nyob rau hauv lawm. Vim rau qhov hais tias nej ua dab tsi no ces nej hais pes tsawg lo lus no ces khuv tsab xa tas rau kuv lawm na. Khuv tsab xa tas rau kuv lawm. Tiam sis hnub no kuv muaj ib qhov uas nag hmo uas kuv tso tawm nej tuaj mus hais khuv tsab ntawd ces xa rau nej mloog saib. Vim rau qhov khuv tsab nyuam qhuav xa rau kuv nag hmo, hnub no tseem xa thiab tab sis kuv tsis tau hais na, tseg tag kis li cas kuv thiaj hais. Koj ua zoo mloog na, nag hmo nyuam qhuav pib kuv tso tawm tag ces nej tuaj mus ntuas khuv tsab, khuv tsab nyuam qhuav tib xa rau kuv nag hmo tsaus ntuj ntag no ces hnub no kuv hais qhia rau nej, kuv neeg siab zoo thiaj qhia rau nej na. Nej mloog zoo. Ib yam li kuv nug koj tias ua cas leej niam cov lus leej niam txhawb koj zog ntawm no es ho yuav muab xa mus rau Yeeb Ncuab na, es yog koj xa lossis yog leej twg ho tau koj tus file es lawv ho xa mus ua li ntawd na? Es yog hais tias kuv nug koj li ntawd xwb os, kuv nug hais tias ua li cas cov lus es niam txhawb koj zog xwb mas nws ho, niam txhawb mas niam xa rau koj xwb mas nws ho nrov mus txog rau Yeeb Ncuab mas yog ua li cas ua no na? Nej paub los? Zaum no paub tau, zaum no zaum tim peb na. Zaum no xa rau kuv zaum tim peb na. Tshuav zaum tim plaub tag kis nej tos na. Tos tag kis kuv tseem yuav tso xa zaum tim plaub rau kuv thiab na. Ces kuv tsis xav khuv tsab ua li ntawd rau nej thiab ces kuv thiaj pheej tshaj tawm tshaj tawm tshaj tawm rau nej kom nej ceev faj. Ces nej nkag siab to taub qhov uas khuv tsab tau txais txhua yam ntawm nej ces khuv tsab tib xa rau kuv na. Kuv tsis paub tias yog leej twg xa, tab sis lub Facebook Messenger uas xa rau kuv ntawd yog khuv tsab lub. Nej saib ntawm no ces kuj yog khuv tsab lub na, khuv tsab lub. Ces xa rau kuv na, ces kuv thiaj li muab qhia nej tias kuv tsis xav khuv tsab ua li ntawd rau nej thiab, vim rau qhov peb muaj ib pab pawg mas peb tsis xav muaj ib tug yus dais nyob rau hauv mas na. Ces kuv thiaj xa rau nej kom pog ntxawm koj tau ceev faj thiab. Kom peb nkag siab to taub no yog peb yuav ib pab pawg kom luag txhob hais peb no ces peb tsis ua zoo zoo, ua zoo zoo na. Txhob muaj leej twg tuaj thuam peb no ces peb tsis ua zoo zoo, thiaj muaj cov ntseeg uas caum yus. Muaj cov ntseeg caum yus lawm no thiaj muaj tseeb na. Thiab kom nej nkag siab hais tias yog peb ua yog lawm peb tsis ntshai ib yam dab tsi li os. Yog peb ua yog ua ncaj ncees lawm, ua yog tiag tiag lawm ces peb yeej tsis ntshai nom ntshai tswv li na, thiab tsis ntshai leej twg thuam peb li na. Yog peb ua yog lawm, thiab yog peb tham rau saum huab cua no, tso cov rau saum YouTube no lossis saum Facebook na, yog peb ua yog ces peb tsis ntshai leej twg tuaj hais li. Tso kiag hauv qab rau lawv tuaj sau ntawv ntag. Yog tso kiag hauv qab rau lawv sau ntawv na, yuav tsum muab los faib cais saib uas muaj pes tsawg leej tuaj cem yus hais tias yus ua tsis yog. faib kiag saib hauv qab muaj pes tsawg tus tuaj hais tias koj ua yog thiaj yog. Yus khav tias kuv mas ua yog tiag tiag li ntag lauj, tsis muaj tus twg ua yog li kuv ntag ni los hauv qab muab kaw lawm. Nej saib, kev tsa thiab pog ntxawm nej cov na, pes tsawg zaj los hauv qab muab kaw tib si lawm. Nej xav tias puas ua yog? Puas yog? Hauv qab muab kaw lawm. Lawv cem lawm kuj cia lawv cem lawm, saib feem coob cem los yog feem tsawg cem. Yog feem coob cem ces yus yuav tsum kho yus dua na. Yog tias feem tsawg cem xwb no ces kuj siv tau lawm thiab, siv tau thiab. Vim rau qhov peb ua txhua yam ne yog nws tsis raws txhua tus lub siab xav tib si ne yog. Koj xav koj los ib yam, kuv xav kuv los ib yam no ces tej zaum nws tsis haum lwm tus siab. Nws tsis haum txhua tus siab, haum ib txhia siab los nws tsis haum ib txhia siab no ces yuav muaj tus cem yus xwb ntag. Tab sis peb tsum paub faib saib muaj pes tsawg yam, muaj pes tsawg yam thiab muaj pes tsawg tus qhuas koj ua yog. Raws li Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Mathais tshooj 18 nqe 18 os, yog neeg hauv, yog hauv lub ntiaj teb no coob tug pom zoo li cas lawm ces tso cai lawm no ces Vajtswv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej nws yeej pom zoo thiab tso cai li ntawd thiab ntag no na. Vajtswv tuaj tog coob na, Vajtswv tsis tuaj tog tsawg tsawg na. Kev thov Vajtswv los ib yam nkaus li. Yog hais tias koj ib leeg thov xwb nws tsis tshua cuag li ob peb leeg na. Thaum koj thov Vajtswv ces koj muaj ob peb leeg tuaj ua ke nyob ua koom ib lub siab lawm no ces Vajtswv yuav teb yus tej lus thov ntag no na. Ces feem coob, Vajtswv tuaj tog coob na, Vajtswv tuaj tog coob dua na. Raws li Vajtswv txoj lus nyob ntawm Mathais tshooj 18 nqe 18 hais meej li ntawd. Tsis yog hais tias peb coob coob ces tsis yog na, cov qhuas coob lawm thiaj yog na. Vajtswv siv tswv yim pub rau neeg kom txawj ntse ib yam Vajtswv, ces neeg hais tias yog lawm no ces yuav yog na. Yog neeg hais tias tsis yog no ces koj yuav nyiam qhuas li cas los tsis yog li. Nyeem Vaj Lug Kub ces nyeem kom yog yog thiab, nyeem kom yog yog thiab kom luag tuaj luag pom tau tias, u, koj nyeem yog tiag no, yog tseeb li koj nyeem, tseeb li koj txhais tiag na no ces luag tsa koj tus ntiv tes nce toj no, no ces nws thiaj li yog na. Yog tias lawv tuaj lawv tsis tsa ntiv tes rau yus ho, lawv tuaj hauv qab lawv sau ntawv qab lawv muab tsawm tsawm yus xwb, tsawm yus cuag dab tsi xwb no ces tus qhuas yus tsuas yog yus cov nyuag thiaj qhuas qhuas yus xwb no, ces neeg tsis qhuas yus, coob tsis qhuas yus, feem coob tsis qhuas yus no ces koj yuav tsum tau kho na. Kuv pom pog ntxawm nej cov pab pawg, txhua tus tso mas ntshai luag tej cem kawg. Cem cia luag cem luag mog. Ces yus muab los suav seb coob tug cem los coob tug qhuas yus mas, yog yus ua yog no mas ua coob tug qhuas xwb os. Coob tug qhuas xwb. Hais lus dab tsi ces hais kom zoo zoo as. Muab kub nyuj kub twm lo rau luag tej hauv pliaj. Kuv kuj xav tias kuv los hais zam puav ces kuv tsis hais tab sis xav li cas, luag tej los tias nyuj muaj kub mas yuav tsum sib nraus, dev mas yuav tsum sib tog. Nej muab kub rau kuv ces kuv thiaj pheej nraus xwb tiag. Muab kub rau Vam Txawj los, muab kub rau Tshiab Vaj los, muab kub rau Zam Ntoo los, ib leeg tuaj tug kub no lawm. Tim nej xwb li tiag, tim nej xwb peb thiaj li nrog nej sib nraus sib nraus txog tav no tiag. Cua nab mas yuav tsum lij qhov av, muab cua nab ntxig kiag qhov ncauj. Txaus luag nej tiag tiag li. Cua nab mas peb twb tau nej cov cua nab mas peb tsum lij mus txog kawg li. Thiab peb tau nej cov niag kub nyuj kub twm no lawm ces peb yuav nrog nej nraus ntag na. Peb nrog nej nraus mus txog kawg no, nraus txog twg kub lov mam tso tseg na. Thaum twg nej tso tseg nej cov kub lawm ces peb thiaj tso tseg, yog nej tsis tseg peb nej cov kub peb tsis muab nej tso tseg na. Tseem pheej tuaj kub ces pheej nraus xwb tiag. Li no na, ces hais rau nej pab pawg, nej yog tseeb tiag nej ua zoo na, yog tseeb tiag nej ua zoo, yuav muaj lwm tus los ntseeg thiab raws nej qab. Ho yog nej yim huab ua phem no ces peb yim huab muab nej tso thiab no ces me yaus twb hnov txhij lawm ces nej yuav dag tsis tau ib tug los mus raws nej lauj. Nej lub hnab nyiaj ces yuav kawm qhuav zus qhuav zus xwb no na. Ces nej yuav tsis muaj neeg yug tau nej na. Poj nrauj los yuav los nrauj tsis ntau pes tsawg no na. Yuav tsis muaj leej twg los poj nrauj rau nej no na. Yuav tsis muaj leej twg los ua yawg nrauj rau nej no na. Ces nej ua zoo li, cem lwm tus txhob cem mob mob li, txhob cem xwb qwb tsis muaj xwb qwb lauj, lem tsis muaj lem, aub tsis muaj aub lauj, ruam vwm lauj, dev lauj, dev vwm lauj na. Txhob ua tej neeg cov no, ua cov no ces luag ib tug tsis tau ntseeg los nyob sab nraud los mloog na yom. Sab nraud los mloog nej cov lus thiab nej sau ntawv na yom, ces luag twb paub nej lub qe tam thiab yog luag xav li cas. Luag cov neeg txawj ntse ces luag xav li no xwb tias, lawv cov no na yog yus tsis txhaum xwb na, yog yus mus ntseeg na, yus mus ntseeg nrog lawv pab pawg ntawd nyob, yog tias muaj ib hnub yus txhaum, yus ua ib qho txhaum lawv no ces lawv yuav cem yus mob ib yam li ntag na. Luag cov neeg txawj ntse los xav tau li ntawd, luag tsis paub ntseeg nej, tsis lam ntseeg nej ib zaug li. Ces yus ua zoo zoo xwb, lwm tus ua li cas mob mob rau yus, muab txhua yam rau yus, lawv cem yus mob mob, ruam tsis muaj ruam, aub tsis muaj aub, lem tsis muaj lem los kav liam luag cem luag li. Yus hais qhov tias nws ua tsis yog xwb tau lawm no yom, hais qhov nws ua tsis yog xwb tau lawm, tsis txhob muab luag lub ntsej muag mus ua phem phem rau li. Yus yim huab phem ces luag yim huab ntshai yus. Ces qhia meej meej rau nej no, kuv ntsia kuv saib os tias npawg Vam Pov Yaj thiab npawg Vam Txawj Xyooj thiab Tshiab Vaj thiab peb cov los hais nej txog tav no peb puas muaj leej twg muab nej tis kub nyuj kub twm, muab dab Ntxwg Nyoog ntsej muag los looj rau nej ntsej muag mas? Kuv saib txog tav no tsis muaj li os na. Tsis muaj tus twg muab nej cov ntsej muag los mus looj dab Ntxwg Nyoog rau thiab, tsis muaj leej twg muab nej cov taub hau los mus tso kub nyuj kub twm tso rau ib zaug thiab. Ces nej yog cov ua li ntawd na yom, nej yog cov ua li ntawd ces txhais tau tias me yaus pom xwb me yaus twb ntshai mas, me yaus pom me yaus twb ntshai nej lawm. Nws tsis ntshai peb os, nws tsis ntshai peb os. Nej muab dhos rau peb taub hau tab sis luag ntshai ces ntshai nej xwb tsis ntshai peb na. Nej hais lus phem rau peb no ces luag ntshai ces ntshai nej xwb tsis ntshai peb na. Nej suav sau ntawv qab los vim rau qhov pog ntxawm cob nej hais tias nej los ntseeg pog ntxawm lawm mas nej yuav tsum tuaj tawm tsam no na yom. Raws li khu tsab hais na, ces txhua tus los ntseeg nej lawm no ces thaum nej tuaj pe hawm tas no ces tom qab ces pog ntxawm kuj yuav tsum hais kom yog los ntseeg lawm no ces yuav tsum tuaj tiv thaiv ntag. Tus tsis paub tawm video los yuav tsum tuaj sau ntawv tiv thaiv, sau ntawv cem hauv qab ntag no na. Khu tsab twb qhia peb tas li ntawd na yog. Ces nej txhua tus raws pog ntxawm na, kuv ntsia zoj hauv qab no yog leej twg ntseeg pog ntxawm ces kuv yeej paub lawm, ntseeg pog ntxawm kuv yeej paub lawm. Sau ntawv mas sau vwm, dev, ruam, xwb qwb, cov no tseem yog nej cov na. Tseem nej cov na, cov no sau phem phem, tseem nej cov xwb na. Nej cob tau ib pab neeg, pog ntxawm cob tau ib pab neeg zoo li ntawd na yom. Yog ib co nej tau kawm ko taw tawm los lawm, tau kawm tawm los lawm nej thiaj ua li ntawd. Ces txhob li, yus sau ib tsab ntawv phem phem cem luag no ces yus tsis nyiam kav liam yus tawm yus mus. Yog yus nyiam no ces yus tsa ntiv tes rau, thiab yus ho sau ntawv ua tsaug rau, qhuas rau. Yus tsis nyiam ces kav tsij tawm mus, yus txhob qhib yus lub niag qe uas phem, lo lus phem, uas tes hauj lwm yus phem, yus lub siab phem rau hauv, sau ntawv qab phem ces luag twb paub yus lub siab phem lawm, ces luag twb nco yus lub niag npe nyob saud hais tias yus yog leej twg thiab yus tuaj sau ntawv phem phem rau luag li cas lawm no ces luag twb paub yus yog neeg phem lawm os. Peb yuav ua dab tsi ua tib zoo xyuas na yom, ua tib zoo saib, ua kom tsim nyog yus yog ib tug neeg muaj hlwb ntsis thiab. Tsis txhob muab lwm tus ua phem phem na, yog yus muab lwm tus ua phem ces lawv tsis ntseeg yus li. Lawv tsis ntseeg yus li. Yus hais qhov lawv tsis yog rau qhov ua cuav xwb na, qhov tsis yog, yuav kav tsij hais, nyias hais nyias. koj hais koj, saib leej twg qhuas koj. Li ntawd xwb, ua tsaug, peb tham li no xwb, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej sawv daws, kom nej ho yuav ua yam twg los ua kom yog yog me ntsis thiab hais kawg nkaus rau nej tias nej yuav tsum tau ceev faj nej tus tub txib uas yog niam khu tsab ntawd, nej lub qe yim yuav tawg ntau mus li tom ntej thiab.